Siba changba khangdana maitai singna Manipur kannanabagidama kuki militant singi ka henba thawong kaya mayoknaringai ngasi angan bayukta androdagi kakching tamna altro car amada purakpa yu liter chamayang khairom khangabokta maira baibi singna faraga mai thakre maira baibi muhini kaubi amana fongdorakpada Manipur da thokliba irang asida iramda basibu kannanabagidama khangabokta hingyare tuna ngaktuna leiriba maira baibi singna lambida lakpa gari sing check tobada Alto car amada yamlaba using asi yauramba thengnabani Laibaki yamna luraba yamna waraba tanfam asida karbra tawriba singna masagi kananaba maranai oiba sendong khara fangnanabagidmakta lan marakta nisagi polam sing buduna lakpasi yamna pende Hauzik tawriba lan asi nisa karbra tawriba nakhoigi su saruk yauribani haraduna matungda asigumba si tawbiganu haiki Khamo bazar sida phajai bani sagi polam kharase ekhona ngasigi ahing yare po matamda ekhoi lilongda ekhoi yamna maroi ba ekhoi chai naw moi mari se ekhoi sara phana phagre haibagi daba ekhoi myam chasabane ekhoi myam puna horga sappa matamda ekhona yanaba condition kharagi matung da ekhoi halaba matung da pung manga ta dringa ekhoi curfew manung da haiba tare ekhoi alto car amada ekhoi nisagi polam singje puraga lapne ekhona se tawjaba matamda hariba polam singje yarami ba polam se ekhona karai da pugadabno karai da gilapno na ekhona hangjaba matamda moi andro da gilapni kasing da pugadabne na hai adubu ekhona yamna nungaijadaba ekhona yamna hajaningba ekhona yamna penjadabadi laibaki asiyawna luraba tanfam asiyawna waraba matam sida ekhoi karba tawriba karba wala kharana masagi kananabagi da matada masagi lanagi oiba masagi sendong khara phonabagi da matada ekhoi wariba parja mayam adagi hariba isainaw mayam sigi emata khandana sendong khara khak phangaga lore hadana sigumba thabak tawbase ekhoi penjade masin nuaijade aduna matung dabadadi ekhoi karba tawbiriba isainaw sinasu hariba saru ekhoi awana tariba matam sida noi su saru noi gi su saru yauribane aduna noi su saru yabiu asigumba thabak phatabase tawbiganu